Haino hai nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Parimung Kanchanpur Dasda RD block ni bisingo khopjak Monomonpui amchaio. Kwdwkma sal romwi haphangni bwkhaktwi naikoljakya twi twini sep sap rwjakyani bagwi amchaini lukurok abo haino sanmung tisawi lahar kasulaikha. Abo haino nukjakha Kanchanpur RD block ni bisingo khopjak Monomonpui amchaio. Koktwmani bisingtwi amchaini lukurok kha khamjakmani kok sakha, bisi kwdwkma lai tongkha, phiyaba haphangni bwkhaktwi tabukswk jora nangmani chubachu eba sep sap rwjakya hwnwi. Abo haikheno twini jwngjalo kwlaijak tongmani a amchaini lukurok. Abo haikheno amchaini lukurok teibo sakha, kwdwkma sal romwi koimung bwlai rwjakha, phiyaba tabukswk jora haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu eba saktharmung naharjakya hwnwi. Aboni bagwi tei mungsa lama nukya wngwi kwrak salo lahar kasunani nangkha a amchaini lukurok. Joto phai kaham, tini bo Kanchanpur sub division zero point hinma Monomonpui road o tini lama kasolaiha, lama kasonai rok mangbo e kasomi tini chwng brang thina srai srai khe kok ma khnanai. Hinkhe tere thaya kau, ro NLFT, ATTF, BNCT, brang tini lama kasoha, mami non accepted group rok. Khe brang borok bo mangbo e kasomi chwng cameraman no tasa phaisingdi hinya ang kabaunai, aste aste khe phaidi, brang no mangbo e borok bo tini lama kasolaimi, mangbo road block khelaimi. Aboni twi chwng kok ma salainai, are roni chwng keha, roni leadership bai chwng salainai, poila o, ata mangbo e nang ro kasolaimi. Swkang thero media rok takhurokno aini khakchang, khaphang khakchangma hambai maya phaio. Tini o chwng boro o road block ma khemani mwtai khe 24 tarik 3 mas 2023 ni sal ni simi o chwng ro o para khaphaiha chwng Monomonpui Returning Group hiye chwngno ro khaphaimani bisingo tini last hiye twi chwngno bebosta khe rwya bo ye bolongni tomung tor yongsa kuksa bo twi nungya ye drauya. Khonmani bisingo twi le chwngpho borok keha Bharat sorkar ni bisini keha chwngpho proja lugo wng tongmi bihano twi mai bitung beke chwng le twi maya wngphi. Aro bai je chwngno twi rini wngthung hiye chwng road block khemse. Acha, boro twi ni khoi le tre tre nang demand le tma tma tong aboni twi esa. Angkhe chwng thiwa thipho tini last hiye pho nukha bosita rani wng tongha chwngno health camp porjonto pho sorkar mungha bebosta kheya. Ar bai hor twi phono hor pho kwrwi twi porjonto maya khe mon bo panda chini demand khe bo. Acha, boro, bo nang bo kasomo jaga le, tma jaga he phi, buktwi jaga he phi, bo nung twi sa. Bo khe Monomonpui bo zero point. Waiting se lampra bo jaga bo. Acha, boro o, boro nang tini hok ba government ba tre rok phaiye nai phaiya jodi nang khe, nang le tma tre brekhe tongphinai ba bwsa jora tongnai aboni twi le. Chwng chini aboni bo panda chwng joto je sorkar tire sorkar joto hokra rok phaiye nai phaiya wng tong nang khe chwng je nai phaiya ang porjonto le chwng ro nang khe thwibo tongthok chwng ro, saro maya chwng block khe achuk ma tongnai hor bai sal bai chini unlimited time kwrwi chini. Khe nang achuknai rok songothon ni mung le tma aboni twi sa. Chwng khe Monomonpui Returning Group non accepted. Khe nini sinimung ba nini pod le tma o tong? Ang khe boro Monomonpui Returning Group ni bisingo Yaphang para o ni, Defense Committee ni President para ni Chaudhary. Aini mung khe Gormento Reang. Khna khna, takhum khurao, tini robo lama kasomo khe kwbangma twi ma nungya. Mai le chaya mani saha sanwi le tongmaio ba saha rok le tongmaio hin saha khna rio. Bo se twi nungya man le tongmaya hinye chwng srai srai khe khna maiha, hwnkhe ar khe bo ye nang kwrwngye tongdi, chwng phunuknai nangno, update no nangno chwng phunuknai, tma wng tong, tma suk tong. Brang lama kasolai tini brang pho khaphang rio, nang phano khna khna, khe akhe bo ye, bo video no poila ang chi paithak jora nai tongnai hinye ma siri. Mangmo ye logo. Road block khemo khe bo zero point road o se, army chwngno ba. Buktwi zero point. Bo waiting shed. Monomonpui road ni. Monomonpui road. Boro chwng road block khelai jao. Are mi chwngba twi manwi ya man de chwngba thwi khok thai ma de wngphi ha. Chwngno ba sorkar rok pho gona khiya de wngphi ha. Are hiye chwng le twi ma kasolai ma haro road block khiye. Hingkhe boro o twi moha de tre le moha pho kwrwi na le demand rok. Twi, hor pho tongo, twi pho manung ya, hor pho kwrwi. Twi pho manung ya. Tongnai pho se chwng le betha kosto khe se wng tongmani ba panda o. Amo ye chwng le yokma ya ye kosto kolongko twi hom kwrwi, akhe bo ye chwng le road block ma khe jam na ha. Tini chwng bono chwng road block ma khaimani uddesho khe chwng bono 2-3 bosor jabot chwng bono resettlement wngkha. Non FCI returning group rok. Tei boni bagwi chwng tini porjonto chwngno twi tho aphom khe ya. Boni karon o chwng bar bar chwng memorandum pho riha ro. Sub division magistrate no pho chwng twi riya, twi riya ma hiye chwng boro memorandum o chwng soiyai riha. Bo se tini pho chwngno muha care khe ya, aboni bagwi se chwng tini o bo dry ni season o chwng kungha pho twi mai thai kwrwi, are bai se chwng tini o baidho khe ye chwng bo non FCI returning rok boro road block ma khe ha twi chwngno ma rinai are hiye. Acha, boro na demand je twi moha de twi ni khwi pho tom de? Twi ni khwi bo chwng riphu khe chini ro memorandum tongo to the SDO DWS Kanchanpur North Tripura, ake copy 2 khe bo to the SDMO Kanchanpur North Tripura, bo khe health camp khelma. Chwngno health camp khelma, twi ni khwi bo chwngno uchi wachi matmi A to Z, abodin marokno chwng sorkar ni thio chwng sai laio bo lekha ni madhyome o, bo lekha saimo khe chwng 6 tarik 4 mas 2023 o chwng rimo, tini porjonto pho riya. Aboni bagwi se chwng tini o baidho khe ye boro Monumonpui zero point o chwng twi ni demand bai bo thi ba mani demand no twi ye chwng tini o road block ma khe. Acha, hingkhe bo town jora o, ta o noita kaha, town jora le na msa time cha achuk lai klai na? Chwng boro o soita ni chio chwng achuk lai ha, achuk lai mon chio town jora o. Hingkhe town jora le post pa mai sa department le? Town ni jora le department le keha bo phaiya kho, arpho Kanchanpur PS ni under ni je chini security force rok brao le. Actually, ang DWS ni SDO, Kanchanpur ni. Hingkhe borok ni dirgo din demand tongmani, ang tabuk nukha o kagoj no, obo budoi 2023 o rwmani. Hingkhe ang obo to ang o kagoj to man phaiya kho, ang recently join khaima ba. Hingkhe daba ang phai nuk phaikha. Nuk phaimani logi logi no ang bongni oroni je problem tongmani ang naikha. Prai bongni A, B, C, D group tongo. Hingkhe aboni mote ang abo schedule khai naikha. Bongni oro prai 950 family tongo. Hingkhe borokni bagwi A o, B o, C o, abo gari alada babe khe twi rwnani bagwi bebostha khainani bagwi ang tini step nahakha. Borokno twi rwnani bagwi. Mane salo waisa de na wainwi bobo hai sa? Bongni demand to salo waisa, hingkhe ba salo waisa rwjaknai. Hingkhe jodi wngkha hingkhe ba continuously rwi thanai ta. Mane? As per bongni demand. Hingkhe tabuk salo waisa bai cover wngkhe ba salo waisa bai cover wngnai ta. Wngya hingkhe to sarigo ma rwnai ta. Hingkhe sir, tabuk hingkhe abo ror sanai na bobo hai tabuk? Na, abo borok to ror sanai. Tabuk recently ko tabuk twi tanker phai tongo. Tai adha ghonta ni bising twi sok painai. Acha, acha. Hingkhe nini sinimung sir? Ani mung khe Sajesh Debbarma, SDO, Kanchanpur DWS. Asalo lahar kasujakma bai khakni bwkhakno mwthakjak thanglai sukhlainai kotor chikon malkhungno khobwi lama himnai lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. Paithago abo haikheno lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur DWS ni SDO Sajesh Debbarma. Asalo bini logio tongkha President SK Jamatia, GS Radhaboi Reang, akosong. Aboni yagulo borokni sanmung dakti dakti subungwi rwjaknai hwnwi kok rwmani bai amchaini lukurok lahar kasumani rosawi naharkha. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang.